IPFT Teliamura Divisional Committee ni bwkhaktwi lockdown ni jorao Teliamura amchaini chukya wngwi tongnai nukhungni lukurokno chubanani bagwi kok salaimung panda songchajakha phar salo Chakmaghat Community Hall nogo. Corona bemarno rwgwi hapang bai saklaijak lockdown ni jorao hasteni bebak thai thaio thangwi biyal jwngjal samung humung kwrwi chukya wngwi tongnai lukurok hapangni saklaijak sebrok manwi ya tong kami amchaini Tiprasarok. Abo bebakno naikolwi naiwi chubanani bagwi IPFT bodol swkang agugwi samung khlai tongo tei Teliamura Divisional amchaio bo amchaini chukya lukurokno chubanani bagwino panda songchajakha hwnwi sakha IPFT AGS Mongol Debbarma. Pandao phai manjak phaikha IPFT AGS Mongol Debbarma, MLA Prashanto Debbarma, TNEA ni achukphang Gita Debbarma, Mongia kami BAC ni chairman Sunil Debbarma, Youth IPFT Teliamura Divisional Committee ni achukphang Gobindo Hari Jamatia no khobwi mothani kubuni tangphangrok. Belai no hambai, chwng party IPFT ni wngwi sara Tripura gwnangwi chini borok rokni thani o thangwi dukho kosto birman tei corona virus lockdown ni jorao masa ema nungya samung humung kwrwi wng tongmani rwksawi chwng report collection khlai laio. Obo hai kheno tini Teliamura division o phaiwi chini takhuk tei bukhuk song bai malai laijak tei chwng kok salai tongo. Borok bobo hai khe chawi tong lai kha ba bobo hai samung tang lai tong kha, bwswk dukho kosto, bwswk quarantine rok wng lai tong lai kha. Hai khe bo tam subida osubida, hai khe government ni sujog subida borok soi soi manwi de tong, bobo hai abono tei yakwi chwng just kok salainani bagwi tini phailaijak. Corona virus no tei chwng sara prithibi gwnangwi uana laijak, chwngbo uana laijak, hwnphano chini borokno chubanani bagwi, rokha khainani bagwi chwng party IPFT agugwi tongo. Obo hai kheno chwng bongni manthai sokthai soi soi khlai phosok ri mannani bagwi bo chwng chaitok lai tongo, tei chwng bongni thani o public ni thani o swngo, bongni subida osubida chwng report tlango, jei mansak administration o bongni sujog subida manna tei chwng bongno help khaina bagwino chwng tini o jaga kok salainani bagwi phaimani. Obo hai program chwng kwrwng kwrwng jaga bo khainai, sara Tripura gwnangwino gurok lai tongo chini team, tei chwng tini o jaga phaijak. Jotono hambai, nai tongdi.